panjai kitai. Selamat kitai betemu baru ba cherita Empulu tusun ti ke 129 sekali tu. Jalai kitai mindah ke ujung agi ngenang pengawa sida ke berandau sekayu rumah nya laban sida iya nyendia kediri napi pemayuh orang ke deka datai ngagai pengawa lansam seduai empuru ke deka nikah jadi melaki bini enda lama agi. Tuai rumah Neging nanya sida ni nangka pengawa tauka utai ke udah disediaka sida dikena nulung sida lansam tu. Sida ke mayuh nupi babi madah kediri nya deka ngeluarka babi. Lalu sapa ke nadai babi deka nulung ngena utai bukai ke dikemisi ke sida iya. Sida ke nembiak madah ke sida iya deka nulung begiga ke tanah tauka sebelah sungai. Nambah ke jaku nya tadi dia neging minta sida iya nulung meri berau sebarang ke bisi. Iya ke nadai, nadai mega ku enggau. Sawing anak labuk madah kaki ugan enda ibuh meri utai laban tudah tuai nya nadai ensia enggau iya begulai. Nya pan iya mega enda dapat. Dia anak kiruh ake tang jenuh diau diri dik. Kami nemu dik enda dapat. Tang enggau kami rami aja dila. Pia ku Sawing. Bukan enda memunyi tayar ketawa. Enda ke tudah tuai semaya deka meri dua iku manuk ku iya. Jaku sida pan udah mega segala magang nyalai sida iya lalu nimpuh hari endur pengawa nya nyadi. Neging lalu nanya tuba seduai menantu iya lansam. Kemaya pengawa nya nyadi. Enti udah temu maya dia nyamai ke endur sida iya ngereja pengawa. Lansam laban ke duduk berimai enggau entua iya tuba. Lalu betanya pangan diri seduai iya ngiga hari ke manah sereta ngaga timpuh endur pengawa nya nyadi. Kati ba ati diaya ni maya ke manah lalu patut endur kitai tu mutar ka pengawa tu. Pia ku Lansam nanya entuai tuba. Aku tu nadai mayuh jaku dong. Tak ni ku nuan mutus ke nya. Pia ku entua iya. Meda baka nya dia Lansam lalu berunding dalam ati iya dian ngiga hari tauka maya ke kena endur seduai iya empulu nikah diri melaki bini. Nyau kepuas iya ke ngiga buah runding dia Lansam lalu bejaku kenu aya sama udah betanya penemu pangan diri ka menduai ngiga maya ke manah alai ngereja pengawa tu. Aku beratika bulan diatu baru udah naring babi ti enda salah ku, pia ku Lansam. Enda, uji aku pansut tanyu dulu enda lama ninjau bulan di langit din meda ni gaya pemesai bulan nya diatu, pia ku Ubau. Iya lalu angkat sereta lalu bejalai pansut tanyu. Nasit ga malam nya, hari manah lalu langit mega terang chiru laban bintang nyau baka ke diara ke langit dia. Ubau lalu malik ke langit dia iya meda bulan amat baka ke mesai taring babi da peda iya ari tanju. Udah nya iya lalu mulai kediri baru ke dalam rumah. Neh. Keti baka kan bisi deh meda bulan. Pia ku Labuk nanya Ubau. Bisi ah amat munyi ku unggal Lansam tadi benung naring babi bulan di langit din, ku iya madah ke sida. Nya alai enti iya pia dia dalam kandang ke sepuluh hari ka datai datai tu tentu iya rerak rumpang tauka kembung. Nya alai ditu aku nimpuh hari endur pengawa tu nyadi semilan hari puang lalu hari ke sepuluh pengawa ke endai wai empulu nyadi. Pia ku Lansam. Entuai iya tuba pan setuju ka. Ninga maya nya udah ditimpuh Lansam semilan hari puang berengkah hari pegila ku iya nya hari siti lah. Dia Tuai Rumah Neging lalu bejaku baru jalai kitai mayuh. Udah ninga terang endar ninga pemutus penemu ikat Lansam nya tadi. Semilan hari puang berengkah hari pegila hari ke sepuluh pengawa nyadi. Pia ku Neging nangkan sida serumah. Kati kita mayuh setuju magang enggau penemu Igat Lansam nya tadi? Pia ku iya nanya sida serumah. Semua sida nadai mantah utai ke dipadah ke Lansam nya tadi. Setuju enggau iya. Nya alai sida ke berandau malam nya pan lalu ngetu rangka nya. Hari siti dia Lansam lalu berandau enggau entua laki enggau entua indu iya. Utai ti dikerandauka sida tiga iya nya pasal ni naka utai ke disediaka sida sebilik dikena nyambut hari nya ila. Utai ke lauk orang ke datai kira nadai ngachau nya nadai nanggul laban ti serumah nya sida serumah nya ngamatka semaya sida ke deka mantu beberika babi. Tauka manuk dia asai ke nadai utai nanggul ga pasal lauk sida iya. Udah dikira sekali bisi sepuluh iku babi ke disemaya ke orang lalu ditambah enggau sida iya empu bisi dua iku. Nya alai semua nya bisi 12 iku. Manuk bedau dikira laban nya sapa ke bisi meri lalu sebarang ke nadai tau enda ibuh. Neh, kati ku ai asi kitai dibu. Ni nangka nya udah disediaka seduai, pia ku iya nanya entuai lungga. Tuak kitai pelaba ku engka umas ka dong. Iya ke nyengala nyau deka nyadi bisi tiga buah tajau nya dia. Lalu tuak lama kitai iya ke jarang ditegu bisi dua igi tajau. Nyau ditambah ke iya ke diberi orang ila asai ke tu asai ke chukup nya sepi aku. Pia ku Lungga nyaut menantu iya. Nyadi utai ke lauk lebuh nya ila tentu ga bisi utai ke ulih ari babas baka sida upa enggau utai ke ulih kita begiga. Pia ku Lungga nampung jaku nya tadi. Aku nyau nanya ka penemu seduai laban aku ke ukai orang ditu deh. Nya alai aku enda nemu gaya penatai orang ti bisi pengerami baka tu ila. Iya ke ngelama tu ku aku iya ke kala udah nyadi sebedau aku ke datai. Ku Lansam nanya entuai dua iku nya. Aaa iya ke ngelama tu selalu mayuh orang datai. Laban ngelingi kitai tu bisi tiga buah rumah panjai nyengkaum sida ba rumah Jimbau dulu dia. Pia ke tuba kami da menua tu tu enda ibuh tak nyengala deka tesau tauka dipadah ka kitai. Asal kitai bisi nemu rita sigi datai bebala mayuh ha lebih agi ha ti sida nya nemu pengawa melah pinang baka tu ila. Kebuah pia laban kami menua tu da agi saum amat. Gaum uhh nama nya saum segulai pemakai enggau pangan diri. Nyadi sida ke dulu dia rumah aya di Jimbau tak amat rayat kami ditu magang nya dong. Menya kami tu dah ukai enda serumah kami tu suba tang laban sia ke nya majak mayuh dia sida tadi nyau magi diri nyerara diri ari kami meda menua ditu nya agi besai ka endur ngidup kediri. Jimau nya dom baru dua kali betunggal enggau tuai rumah kitai ditu. Nya alai sida nya ila sigi sampal laba ku ngesah kitai kitu. Iya ke baru sekali betunggal enggau aku nya bisi empat pintu sida nya dia lalu menyadi ibu dia ke belaki nguai ngagai sida kin bisi dua iku. Pia ku tuba madah ke menantu iya. Au, manah meh nya enti pia. Mayuh agi orang rami agi ga kitai, ku Lansam nyaut. Ba penemu aku aya ne, taja pa nuan tadi nyebut kita da menua tu enda ibuh da padah ke enda ibuh da kangau ka datai meh. Tang ba aku sida tu enggai nyadi enda da padah ke laban nya basa kitai enggau orang. Iya ka sepemakai enggau kitai. Nya alai tiga hari sebedau pengawa tu nyadi ila, kitai enda tau enda bisi orang nyadi tukang padah ari rumah kitai tu. Ngambika sida iya nyamai nemu pasal pengawa tu ila. Pia ku Lansam madahka entuai dua iku nya. Aaa ti pia ni ku deh madu manah nya dinga aku deh. Tau. Bayak sida nya nadai tentu pangai jauh ari rumah kitai tu. Ka aja sida nembiak ke rerumpas nya dasuh deh bepadah. Pia ku tuba. Nya ba pengujung randau sida iya malam nya dia Lansam lalu ngenang orang bukai ke dijangka iya sama mega deka datai ngulu pengawa nya. Aku enggai nyadi enda madah ka kitai sebilik pasal orang bukai kelimpah ari orang ke ba menua ditu empu ke disadang aku bisi datai ila. Sida tu ukai nyengala mensia baka kitai iya. Tang meh Petara tauka antu ke manah. Iya ke selalu dikelandik ka kitai mensia nulung mandung kitai. Nya alai penatai sida tu enda ta enda tau enda chukup disambut diterima kitai ngena piring ngena ading. Aku enda nemu ni pemayuh sida tu ila. Penatai sida tu enda baka penatai kitai mensia iya laban sida iya enda ulih peda kitai. Kitai semina ninga sida iya pedumu pedumu aja bejaku. Laban ne jaku sida nadai nyengala da dinga. Nya alai aku minta di ibu nguai empulu naka ulih meh seduai nyendiaka kereban piring iya ke chukup dikena kitai nyambut sida nya. Nyadi seduai asai sepi aku. Tau minta tulung minta bantu orang bukai baka mai uhh sida ibu sulah wai berdai bini unggal ubau anak aya labuk lementan menantu seduai iya enggau orang bukai ke semak kitai meh. Mantu seduai nyendiaka rengka piring kitai. Pelaba aku nadai rengka piring nya mayuh laban ne kitai semina mantaika piring sekali tiga diberi ngagai antu rua, antu rangka. Siti piring kali lima enggau siti kali tujuh kena niki ke sida iya lalu siti agi piring dua kali semilan nya kena kitai nudok ke sida iya. Sida iya dengkah begulai enggau uhh nama nya tadi siti piring nya tadi engkah begulai enggau piring tadi dikena nudok ke sida lalu siti engkah ba bilik besai din laban enggai ke sida ke indu indu bisi tama ke bilik kitai. Pia ku Lansam bejaku madah ke ibu entua iya lunggak nya dah enggau bini iya empulu. Jadi ditu nya kira ke disebut kitai bini iya mih nya laban semina ke bedau uhh nama nya nikah seduai nya tang utai nya sigi udah diatur magang magang. Hari penyau majak semak sesemak. Bala sida ke benung rumpas betuai ke ubau ngereja pengawa ke tanah kin lebih agi berikan sebelah ai enggau ngiga jelu babas. Sebedau sida nurun dia empulu lalu bejaku apai iya. Apai, sebedau sida begiga tanah iya nurun, uji deh madah ke sida iya anang sekali-kali ngasuh sida iya ngulih jelu empeliau enggau jelu kijang dah. Jelu bukai tau pia ku iya madah ke apai iya. Ninga nya dia tuba pan lalu bejaku enggau ubau iya ke nyadi tuai sida nya. Begiga nurun ke babas enggau ke kampung ke. Jelu bukai nadai tagang igat ubau. Di enggau bala di da semina jelu empeliau aja kita anang ngulih ke iya. Kijang pia ga pia ku tuba madah ku ubau. Ninga nya dia uba nama nya ubau tu lalu nangkan bala sida iya pasal sida ke dasuh. Nama nya ti nama nya enda diasuh munuh tauka ngulihka jelu empeliau lebuh sida iya begiga nya. Sida ke begiga tu dibagi ubau uhh dua raban sida iya. Jelu bukai nadai ditagang semina jelu empeliau aja kita anang ngulihka iya. Lalu pia mega Kijang, pia ku tuba madah ke Ubau. Ninga nya dia Ubau lalu nangkan bala iya pasal sida kena diasuh munuh tauka ngulihka jelu empeliau enggau Kijang lebuh sida iya begiga nya. Lalu sida ke begiga tu dibagi Ubau dua raban laban sida ke Sida tu tadi nya dua raban nya seraban nya betuai ke iya empu bisi lima iku sida nya. Sida tu ngiga jelu babas lalu seraban agi lima iku nya tadi betuai ke lalak ngiga utai sebelah sungai. Pia ku atur ubau tadi. Semua sida setuju magang timpuh sida ke nurun begiga nya. Takah sehari ari sehari nya tauka pagi lusa reti nya neh. Aaa diatu kitai ngelengka ka sida ke nyendia diri deka begiga nitih ke udah diatur ubau nya tadi. Kitai limpang enda lama ngenang pulo. Ku cherita empulo tu bisi ga maya iya ransing da peda. Lalu bisi ga maya nya baka ka tusah ga iya. Lebuh meda iya baka nya dia indai iya lunggak. Enda mega nyengala memunyi. Tang meh tak diperati ke iya pia aja. Nyadi sekali kira ka seminggu pia meh pengawa seduai iya lansam ke deka nikah nya tadi. Dia lebuh iya nganchau tikai ba bilik sida. Tikai nya tak tekalih. Enda iya nemu tikai nya tekalih dan enchau iya. Indai iya pan enda memperatika nya. Tang lebuh sida makai lemai nya, lansam endang nemu tikai nya tekalih. Tang iya enggai ngerara. Semadi indai iya ngerara nya baru empulu nyau nemu penyalah diri. Nama tikai kitai tu tak baka ke tekalih peda maka peda mata aku dinu. Kai nya salah mata aku ka pia ku indai iya. Apai iya tuba pan nyau tepeda ke tikai nya tak amat tekalih. Mula tadi lebuh ke baru duduk iya enda berati ke tikai nya tekalih. Amai neh. Perisa endar ga mata aku tu enda nemu nya tak tekalih lebuh aku ke nganchau nya tadi. Pia aku empulo nyaut. Lansam lalu merening agi iya sambil tuchum. Kebuah iya ke tuchum laban iya enggai ka empulo tanda nyamai ati deh. Meda utai salah dikereja iya. Kati enda mali kitai makai ba tikai ke. Kaliah dapai? Ku iya nanya apai iya. Ti tak mali ngambika ngadu ke nya baru ga. Ku tudah Empulu. Kati dum? Iya ke temu aku. Nadai ke sida ke tuai munya. Madah ke mali tauka enda ti kitai makai ngena tikai ke tekalih. Pia ku tuba. Kati ke ba penemu deh deh dom? Ku tuba nanya menantu iya lansam. Emm. Nya mah, ku aku aya. Aku nadai meh kala ninga orang ke tuai madah ke utai nya kitai tu mali ngena tikai ke danchau tekalih. Ku Lansam ga nyaut entua iya. Enti pia nadai pemali meh nya dom. Pia ku lungga ga nimbal. Nadai bu aba penemu aku. Semina lebuh nyu datai ba pengawa kitai enda lama agi. Kitai anang enda bejimat. Anang nganchau tikai tekalih baka tu. Aku irau endar enggai ke derara sida iya. Orang bukai sebut mai agi tang Bungai Nuing tu enda tau meda utai salah mata iya. Pia ku Lansam. Pia mega ba gari ke dikena anang sekali-kali ngena gari chelum tauka kita ke indu ngena kain kanggan. Laban ba mata Bungai Nuyang deh, gari ke chelum tauka kain kanggan nya nunjuk ke orang ke ngena nya enda manah ati, ku iya. Gari chelum tu dikena orang ke ngulit aja. Pia ku Lansam madah ke sida tiga dia. Nama deh nyau nyampau utai dikenang sida tiga lebuh ke berandau kediri nya tadi. Empulu kena tentu bagak nya tadi. Laban iya nangi ke utai nya bisi enda datai enda sampai lebuh seduai Lansa menikah ila. Lebuh tinduk tudah tuai jarang ke jenak. Tak semampai kasak-kasak-kasak. Sepi nyu tawas diri ga hari. Kedua malam udah sida ke berandau kediri nya tadi dia Empulu nyau tingat ke batu pakit iya ke diberi endu dara manis muka tauka manis mua. Landik becherita pandai nengkebang. Iya nya endu Bunsu Telanjing iya ke diau ba Tinting Tatai Kelingkang. Iya ngengkahka jebul batu pakit nya tadi semak bantal iya ke tinduk udah utai nya disuaka endu dara manis muka agi iya tadi. Dia empulu lalu besampi iya. Undi nuan endu dara manis muka aku tu minta tulung nuan. Laban pengawa kenuai laki aku lansam enda lama agi. Nama utai ke patut dikereja aku ari diatu? Pia aku empulu besampi sebedau iya ngali kediri. Asai ke baru mejam ke mata tudah tuai tadi dia iya telalu bemimpi betemu dara manis muka ne tama ngagai bilik sida. Dalam mimpi iya nya tadi nadai iya meda apai enggau indai iya bisi ayan. Da bilik tau ka deruai empulu pelalu nganchau tikai alai seduai duduk berandau. Bedau sempat alai empulu nanya ka berita enggau penatai uhh dara manis muka nya tadi. Dia dara manis muka lalu bejaku wai empulu enda padi nanya enda padi besampi. Minta ku datai aku sigi ka datai kitu ga. Enggai ka pengawa nuan deh mayuh salah dikereja nuan. Bala orang ke deka datai ngabas pengawa seduai lansam endang ukai orang sengapa ila sigi orang ari Panggau magang. Sida iya gagit ka datai kitu kah laban Bungai Nuing ke mai sida iya. Semua pengawa seduai lansam wai empulu Endang ari atur Bungai Nuing magang. Iya ke nunjuk ke lansam napat ke nuan kitu. Mayuh sida iya datai ila. Aku nemu nuan tusah ati nya kebuah pengawa nuan nya mayuh salah dikereja nuan. Nyentuk ke tikai deh bekalih dan jauh deh enda meh deh nemu. Aku nemu nama kebuah deh nya semampai tusah ati. Anang tusah wai. Wai Empulu. Laban aku bisi nyaga ngemataka nuan. Sida enda nemu aku bisi begulai enggau nuan ditu nulung mandung nuan. Bungai Nuing balat udah bejaku ngenang nuan ngagai sida da Panggau Libau din. Nya alai nuan enda tau enda enggau rangka ulih ngering diri nyambut sida nya maya sida iya datai ila. Anang takut dek berandau betunga enggau sida iya. Batu paket ke diberi aku nya, nya meh tangkin dek ila enggai ke nuan alah semengat laban sida iya. Sida iya amat ka irau ati meda pengelandik dek ngereja pengawa ne, pengelandik dek bejaku enggau gaya pendiau nuan sigi ngasuh sida iya nangi laban sida enda nemu nuan nya bisi ngembuan batu paket. Sagi agi batu nya mengkang dibun di wai Empulu, orang sigi nangi meda nuan. Nya alai ibun manah-manah ke batu nya wai. Ingat maya laki di ngintu pengaruh iya ila, di tau mantai ke nya begulai enggau enggi iya. Pia ku Dara Manis Muka bejaku enggau Empulu. Nyadi tu wai Empulu batang tuju aku ke datai ba nuan sekali tu. Laban aku nemu nuan irau kediri nadai gari ke menyana dikena di lebuh seduai lansam pansut ngayan kediri betemu enggau orang mayuh. Lebih agi orang ari Panggau. Orang bukai sigi enda ulih meda tauka bejaku enggau sida semina jaku sida nya kedumu-kedumu aja. Nadai nya ngala da dinga. Semina empat iku kita serumah ulih meda lalu bejaku enggau sida. Iya nya seduai Lansam, Nibung enggau Ubau. Nya alai aku bisi mai gari ke dikena dek ila ngambi ke sida ari Panggau nyau tebelenga deh meda gari ke dikena dek nya chukup manah. Ditambah ke gamal di sigi nyu betambah bajik iya ke diatu. Pia ku Dara Manis Muka bejaku enggau Empulu dalam mimpi iya. Iya nya alai ba tusun ke 129 tu nya aku ngetu kediri ditu dulu ngagai kita dah. Aku enggai ngerampit tusun bukai awak ke bisi didinga kita ke nangkan ke tu. Ok nya alai arap ke kita semampai rindu mending ke cherita empulu kitai tu au beken enda meh iya seruai iya lansa mila lebuh nyu datai ba hari maya seruai iya ke ngayan kediri ngagai bala mayuh. Iya nya seduai iya nikah. Ok. Terima kasih lalu sehari tu nya seminggu kitai udah uhh begawai tang aku ninga utai agi chapuh-chapuh nya sebelah nya dia. Mar kitai Iban tu laban tenan mu badu begawai nama utai bedau abis. Abis pen agi meh dikerinau sebelah teluk dia. Neh. Nya meh ku aku. Pama nyawa kitai neh. Ok nadai ngachau nya. Tang anang aja kita nya tadi bisi charut belaya enggau pangan diri nya nah. Sigi da penting da tangkan nya tadi. Enggai ke kitai dikesema ke orang. Baka ibi iban begawai ke orang nya enda malu kita. Ukai siko nya tang semua kitai nya diserarih ke orang. Aku enggai penggau dia enti aku nemu. Neh, laban aku enda ngereja utai baka nya. Ok, angka nya dulu randau kita ke sekali tu. Beri selamat beserara ngagai kita bala mayuh. Mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku, kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani. kita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah enda mensia amat lala enggau iya tungas teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, ha! Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh Ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.